Hati-hati, batuk kronis bisa jadi tanda penyakit serius. Batuk yang berlangsung lebih dari 2 minggu bisa menjadi tanda adanya infeksi atau masalah pada saluran pernapasan. Jangan anggap sepele, karena bisa berkembang menjadi kondisi yang lebih serius seperti bronkitis atau asma. Jangan tunggu sampai semakin parah. Cegah sejak dini dengan madu gurafit, herbal alami yang membantu membersihkan lendir, meredakan batuk, dan menguatkan sistem pernapasan. Yuk, pesan sekarang dan rasakan manfaatnya. Klik link di bio dan pesan sekarang.